Já, komið sæl og blessuð, við ætlum að ræða alvarlegt mál. Ríkisstjórnin boðar nú þjóðarátak gegn vopnaburði og tilefnið vægast sagt hörmulegur dauði ungrar stúlku. Hún var 17 ára og banað af 16 ára dreng. Við fengum fregnir af því á laugardaginn að hún væri látin. 2 aðrir slösuðust í árás drengsins sem átti sér stað á fjölförnum stað í miðborginni á menningarnótt í umhverfi þar sem að við höldum kannski að okkar eigin ungmenni sem að voru þarna á staðnum þessa nótt við töldum kannski að fólk væri nokkuð örugt í svona miklu margmenni og mörg vitni að þessu. Þetta mál ekki alveg einstakt þótt afleiðingarnar séu einstaklega hörmulegar. Það ekki einstakt í því tilliti að við fáum fleiri og fleiri fregnir af ofbeldis og afbrotum þar sem hnífar koma við sögu. Og það nýjasta að allnokkur fjöldi skólabarna geymir eggvopn, hníf, einhvers konar varnarvopn, annaðhvort innan klæða eða í skólatöskunni ef kynni að einhver ráðist á þessa krakka. Og okkur skilst að það sé mjög vond leið að það að fara með hníf í skólan eiginlega auki líkurnar á að barnið verði sjálft fyrir einhverjum skaða frekar en að það veiti því vernd. Þannig að það eru mjög margar spurningar sem eru núna uppi. Ég á sjálfur Facebook-vini sem að hafa hreinlega kallað eftir dauðarefsingu. Svo mikið hatrið, óttinn, vanmátturinn og ringulreiðin í íslenskri þjóðarsál í kjölfar þessa máls. Auðvitað ég ekki alhæfa að þannig sé það með alla þjóðina, en við sjáum sem sagt það hvað þetta mál hefur skapað ofboðslega miklar og erfiðar tilfinningar hjá okkur. Og skýrist náttúrulega miklu leyti af því að fórnarlambið, þessi stelpa sem deyr, hún virðist hafa verið algjör perla, einstaklega yndisleg manneskja. Og eitthvað verðum við að læra núna, við verðum einhverju að breyta. Og ég hef fengið hér góðan fræðimann sem hefur greint íslenskt samfélag áratugum saman. Helgi Gunnarsson, afbrotafræðingur, velkominn til okkar. Þakka fyrir. Sko, af því ég nefndi þetta með dauðarefsinguna og sem sagt, mann hefur orðið mjög illa við að sjá hvað sum okkar virðast vera komin á í rauninni dimman stað. Maður svona hefur þá tilfinningu að margir líti svo á sem að drápið á þessari stúlku þótt barn hafi drepið barn að það sé einhvers konar korn sem fyllir mælinn og maður sér stærri orð notuð, meiri heift, meiri ótta heldur en leyfi mér að segja langt skeið. Hvernig eigum við að tækla þetta? Sko, við erum auðvitað slegin. Þetta mál kemur upp þarna á menningunni þegar allir að gleðjast og við höfum raunverulega fylgst með allan síðan sem sagt meðan á sjúkrahúsi og síðan kemur þetta raunverulega reiðarslag að hún látin og þetta hreyfir við okkur á svo dýpstu tilfinningar og okkur finnst þetta svo óréttlátt að barn, það bara barnið okkar sko. Ja. Að þetta skuli gerast, að hún skuli raunverulega að þurfa að láta lífið í þessar aðstæður og þetta kveikir í okkur svona reiði að því við viljum ekki að svona gerist í okkar samfélagi og svona einhvern fyrstu viðbrögð einhvern veginn að sýna kannski bara mikla hörku sko. Það verður bara þannig að þetta verður að stoppa og þetta verður ekkert stoppa nema með einhverju bara mikillu hörku eins og til dæmis eins og bara með dauðarefsingu eða eitthvað slíkt sko. Það að segja við verðum að gjalda líku líkt. Þetta bara gamla testamenti. Það í sjálfu sér engin svona sko réttlátt refsing nema bara gjalda líku líkt sko. Það að segja þarna viðkomandi að stinga og gera þetta með þessum hætti að verði dauði hlýst af og þá í sjálfu sér engin viðbrögð önnur svona við hæfi
sem eitthvað líkt þessum afleiðingum þessar gjörðar en gæta bara líku líkt. Þetta er svona fyrstu viðbröð en ég held að svona við sem kannski samfélag og svona velferðarsamfélag að við erum kannski komin yfir þetta skref, yfir þetta stig. Við verðum engu bættari með því að beita dauðarefsingu. Þá erum við bara að halda áfram þessari ofbeldisöldu eitthvað slíkt sko. Fyrirgeðu að ég gríp frammi fyrir það núna, en verðum við bara að einhverju leyti bættari sem samfélag með harðari refsingum en við erum að sko, það er það sem við veltum fyrir okkur, hvernig eigum að bregðast við, er svari við því þegar börnin okkar fremja brot og í þessu tilfelli í alvarlegt brot, er það sem fyrsta settum hugsum bara að það er bara svona harka refsingarna, sko, bara refsa að mikill hörku. Það er svona fyrstu viðbröð. Það sýna rannsóknir að við minnkum ofbeldi í samfélaginu með því rannsóknir sýna það að bara beita einhverja allt inni mjög hörðum refsingu fyrir svona brota þessu tagi, það dregur ekki úr brotum þessu tagi, almennt, sko. Það er alveg klárt. Rannsóknir í afbrotafræði sem eiga sér sko margar áratuga sögu sýna okkur það alveg svart á hvítu. En þetta er alveg eðlileg viðbröð og við viljum auðvitað að sé tekið á þessu með einhverjum hætti að þegar alvarleg brotur er framin þá viljum við reyna að stöðva það með einhverju festu og ákveðni og viðbrögð við hæfi og fleira og þessi umræða með dauðarefsingu, þetta er auðvitað svona alltaf í hita augnabliksins, þú veist, það verður að gera eitthvað mjög róttækt en ég til dæmis sko síðustu árum á kollegum vera að mæla afstöðu Íslendinga til dauðarefsingar og það býi til svona dæmi bara sko, þú veist, bara alvarlegt brot eins og að verða öðrum manni að bana til að þú komið til greina að taka upp dauðarefsingar. Ert þú hlynntur eða frekar hlynntur upptöku slíkra viðurlega fyrir þess að þú bara búið til svona dæmi, bara eins og þetta jafnvel sem gerist síðustu helgi, nema það voru börn í síðustu helgi sko og stuðningun er ekki mikill meðal Íslendinga að taka upp dauðarefsingar. Jafnvel þó að búa til svona dæmi með bara ásetningsmorð 211 greinilega. Voru ekki sögulega svona frekar snemma í því að afnema? Jú, sko við afnamaði í lagabókunum sko það var 1928 og síðasta aftaka var eins og frægt Agnes og Friðrik 1830 sko, þannig að þetta er löngu komið út úr okkar lagabókum og þetta er komið út úr lagabókum og praxis hjá öllum Vestur-Evrópuríkjum nema Bandaríkjunum og afstaða Íslendinga til dauðarefsinga var þannig að þetta var innan við 10% sem sýndi stuðning við það að taka upp dauðarefsingar og þetta var svona meira meðal yngra fólks, eldra fólks en svona það var yfirgnæfandi meirihluti andhugur í sko, þannig að þetta er framandi afstaða fyrir íslenska þjóð að leggja til dauðarefsingar en þetta er spurningin og þetta er ég skil þessar tilfinningar sem kom upp þegar við fáum þessar fréttir að ung stúlka er tekin frá okkur í blóma lífsins og það ekkert sér til sakar unnið og við viljum gera eitthvað afgerandi og það er í samskipti skrítið þannig úr djúpunni í samfélaginu, það heyrast raddir þessu tagi, er núna bara hingað og ekki lengra og þetta á eiginlega raunverulega vera fyrir okkur svona, ég segi ekki svona wake up call en minnst okkar við þurfum einhvern veginn að staldra við og virkilega fara að hugsa okkar gang, hvað þarna raunverulega gerast en þetta hefur á sér aðdraganda það er búið að vera að fjalla ofbeldi ungmenna, hnífabör ungmenna bara í nokkur ár, við talum 1, 2, 3, 4 ár ég hef verið samstöðin í fyrra og ég hef verið annar staðar hjá löngu viðtali í Morgunblaðinu fyrir 1,5 ári síðan þar sem að vera að fjalla hvað raunum er að gerast í hópin þessu tægi og ungmenni sem telja sig þurfa að bera vopn og hvað raunum að gerast, hvers konar svona víddir eða félagsvíddir í gangi sem einhverju liti kalla fram það að börn telja sig þurfa að vera með vopn sko og ég man eftir ég myndist á að það þarf að gera grein fyrir svona afleiðingum hvað getur gerst og ein hnífstunga hún getur bara valdið dauða þá setti ég einhvers staðar í fyrirsögn og sem er svona dálítið gassarætt í sjálfu sér en nú einhvern veginn hefur þetta gerst eitthvað þá maður les maður að þetta er semst orðin veruleiki að þetta er ein hnífstunga og að bani lýst á þannig að þetta er búið að gerjast hjá okkur í þjóðinni í talsverðan tíma og
yfirvöld hafa verið að taka á þessum einhverjum hætti. Það er að segja, það er verið að skipa nefndir, það er verið barna og ungmennastofa og lögregluembætti og ráðuneyti og félagsmiðstöðvar og skólar að taka höndum saman með einhvers konar aðgerðir. En það sem þurfum að skoða hvað er þetta að baki? Það er að segja, hvers vegna eru þarna börn og bara hluti barna sem telur það einhvern veginn nauðsynlegt að þurfa að bera vopn með sér þegar þeir fara út og bera vettvang, hvort sem skóla en kannski sérstaklega út á lífið með einhverjum hætti. Og það sem ég hef mikið sjálfur verið að staldra við og bent á áður, að það er einhver svona hugmyndafræði þarna úti meðal minnstakosti tiltekinna barna og ungmenna sem telur það nauðsynlegt og réttlætanlegt að bera vopn, og bara vegna þess að það er bara hættulegt að núti sko. Og svo geta kannski dæmi þessu tægi haft þau áhrif á sum þessara barna að þetta bara kemur að ljós að maður þarf auðvitað að verja sig, því að flest þessara barna sem að bera þessi vopn og að þeir ætla ekki að beita þessa fyrirbræði. Þeir bara telja sig þurfa að hafa þessi vopn ef eitthvað skildi koma upp þar sem viðkomandi er ógna. Spurning hvort þeim finnst það cool. Svo kemur heitt dæmi og ég nefndi þetta líka sem hluta af þessari hugmyndafræði, að það er þessi hugmyndafræði að það sé réttlætanlegt að bera vopn og jafnvel að beita þeim verður fyrir augrun, því ekki alltaf að fara að beita með fyrirbræði. En síðan getur líka verið að það getur að bera vopn sé einhverju leyti svona karlmennskumerki. Þetta er eitthvað svona, ég er svona hefði alltaf undir mér sko, þið skulum ekki vera abbast upp á mig sko, ég get svara fyrir mig. Og maður getur líka alltaf setta í samhengi við það sko að það laður í einelti eða þú lent illa á skólalóðinni eða þú óttast einhverja vini úti sem sitja þig eitthvað slíkt sko, þá sé alltaf gott að vera með vopn og svona vera innilega að sína eins hver hefur valdið og völdin. Þannig að þetta getur einhverju leyti verið cool, og það er kannski það sem þarf að gera svona í aðgerðum svona fyrir okkur sem samfélag að einhverju leyti að uppræta menningu eða ómenningu þessu tagi sem að setjast í hugarfylgsni einhverja barna, því að muna að langflest börn ekki að bera vopn og jafnvel bara líta niður á það og vilja ekki hafa vopn í sín umhverfi, en það eru þarna ákveðin hópur, við getum kannski aðeins fara ofan í það hvaða hópar einna helst að taka á þessari menningu, þessari svona hugmyndafræði sem réttlætir það að bera þessi vopn og ef það verður eitthvað minnsta ögrun þá sé réttlætanlegt að sýna vopnið og jafnvel beita því, og það þarf að taka þennan stimpil að því að þetta sé hugsanlega bara cool eða þetta sé flott eða töff. Það sé eiginlega bara alveg þvert á móti að það er að koma þessi kannski úr tísku ef svo maður komast, því að við höfum líka samskiptamiðla, það er engin landamæri varðandi lönd og menningu og menningaráhrif koma alveg bara yfir okkur og börnur okkar fylgjast með og það getur verið cool í einhverjum hópum annars staðar ellendis eða jafnvel hér á landi að menna svona flassa einhverjum vopnum svona sem sé töff eða búa til á myndböndum þar sem eru svona einhver átök og sína hvað cool með vopnið og annað, og þetta kannski einhverju leyti rúllar yfir börnur okkar og þetta fær á sig svona einhvers konar svona glæsi mynd eða einhvers konar glamúrvæðing þess að vera með vopn og flottum fötum sem fylgja því og þú sért svona dálítið kaldur kall og dálítið ofarlega í einhverju virðingarstiga í einhverjum jaðri sko. En holtið þetta fyrir okkur að hafa í huga að þetta er alls ekki ríkjandi menning hjá börnunum okkar. Þetta er í tilteknum hópum og við höfum svona... Er þetta staðbundið? Já, þetta kannski þarf ekki endilega að vera staðbundið, en þetta er svona, við tengjum undan meira kannski við svona þéttbýlisstaði eitthvað slíkt sko, en við myndum sé þetta hryllileg mál koma upp bara hvar sem er á landinu og kannski meðal fullorðinna en kannski einhverju leyti barna líka. Við vitum það líka að
í skólum meðal barna að það oft spenna, það samkeppni, það munur milli barnana, það mönnum haldið út undan, þú fær að vera með en ekki þú, og þannig að það alls konar ólga sem við þekkjum bara öllur okkar eigin skólagöngu, en spurningina miklu frekar hvernig við ætlum að bregðast við, hvernig við ætlum að tala við börn. Þú getur barist með flottustu hárgreiðslunni, flottustu peysunni, flottustu úlpunni, þú getur barist með því við önnur börn á tilteknu aldurskeiði og það eðlilegur hluti af þessum kúltúr, því að bara þeirri grimmd sem felst í því að vera unglingur. En ef þau eru farin að berjast með því að sýna vopn, láta vita af því að þau eigi vopn, það er eitthvað sem en það það fara að sýna því, sko, þannig að það ákveðin skilaboð í því sem ég segi að ég með vopn og ég kannski í þessari stöðu eitthvað slíkt, sko, þá ertu að koma skilaboðum út til umhverfisins eða vinaðina eða nærhóps að ekki abbast upp á mig. Ekki abbast upp mig. Það er að segja að þú telur kannski svona öruggari fyrir vikið, sko, að þú hefur vopnið að ef einhver ætlar að vera að ögra mér, sko, þú veist, ég kannski búin að vera laður í einelti eða þessi hópur hefur eitthvað gegn mér og ætlar að ég situr dálítið við mig og þá finnst mér öruggara að bera vopn, og síðan er að koma inn í þetta svona eins og vímuefni, áfengis og vímuefni, og það uppkemur einhvers konar að koma átök eitthvað slíkt, og þá einhver unglingur sem með vopn og ætla aldrei að beita því, en hann kannski gera það, sko, og byrja við ögrun, sko, og það ekki, þessi ögrun þarf ekki að vera neitt merkileg, sko. Það getur bara verið þessi unglingakrytur, þú veist, það getur verið kærustur eða einhvers konar deilur eitthvað tiltekið mál, þar sem menn allt í einu grípa til þessara vopna og þá verður ekki aftur tekið. Þannig að við þurfum einhvern veginn að fara að stíga inn í þetta og taka á þessari menningu sem innan tiltekinna hópa, og þetta sé þetta ekki cool, það ekki cool að vera að bera vopn og þessi hugmyndafræði sem einhver leyti réttlætir það er að segja sem virðist fyrir gangi núna og börn hafa sagt frá þessu bæði óformlega og jafnvel í rannsóknum að tiltekinn hópur unglinga telur sér raunverulega sér nauðsynlegt fyrir til að verja sig gagnvart einhver ógnarn úti, en menn áttar sig ekki á því að þú ert orðin ógnin, sko, að þú ert sem sagt með því að bera vopn er þú orðin ógn gagnvart öðrum, og það geta komið aðstæður þar sem þú allt í einu beitir því, og það er það sem við höfum séð. Og barn sem ekki kann að beita eigin varnarvopni innan gæsalappa, sem það hyggur kannski að sé með einhvers konar hnífur, það náttúrulega mun ekki vinna í bardaga við einhvern sem kann að beita hníf. Nei, og ég meina þessi börn sem við minnum kannski voru okkar, sko, að við vorum mikið með dálka og við notuðum, fenguðu jafnvel í afmælisgjöf eða eitthvað slíkt, sko, ég man bara minna, sko, ég veit ekki með þig, að þú kemur úr sveitu þetta, það sem hnífar voru mjög mikið í okkar lífi, sko, til að tálka, voru inn í herbergi og við vorum að nota þetta, við vorum að tálka mikið og gera alls konar hluti með hníf, en það hvarflaði ekki að okkur að líta á þetta sem einhvers konar árásarvopn eða til þess að verja okkur. Ég man ekki eftir þeirri hugmynd það bara eins og verið fleikt, sko, á loft. Þannig að það er hvaða merkingu hnífur hefur, sko. Þannig að það verið einhvern leyti breyst. Menn erum farin að sjá hnífinn sem einhvers konar varnartæki og líka til þess einhverju leyti að nota ef mann er ögrað. Og síðan líka í þessum hópum, það sem hefur borið á því að menn sé að bera þessi vopn og jafnvel beita með einhverjum einstaka tilfellum, að þá þykir þetta, eins og þú nefndir allan, sko, að spurningur það, sko, þykir þetta kannski cool. Já, þetta getur verið hluti líka á svona einhvern verðingarstiga, sko, ekki abbast upp á mig, ekki abbast upp á Jóa, sko, þú gerir það ekki. Þú veist, hann er að verja sig og hann er á rosalega, hann getur beitt hann á hníf og hann er mjög klár með hníf og eitthvað slíkt, sko, þú skalt ekki vera abbast upp á hann. Þannig að búið að snúa þessu við. Stelpur með botox í vörum, strákar með hnífa í vasana. Já, akkurát, og þá er þetta orðið svona einhvers konar, sko, merki einhvern status og þegar við einhvern veginn svona í svona venjulega samfélaginu, viðmynda samfélaginu, við teljum einmitt, þú veist, að vera að bera vopningaslí, sko, okkur finnst þetta að vera lægsta lágu, sko, þú veist, að vera að bera vopn, það er bara eitthvað verulega þarna, þú veist, það er ekkert cool við það er engin status í því að vera að fara út á skólalóðuna og vera með vopn, það er bara þvert á móti, en svo getur það verið innan þessar hópa eða inn í þessari menningu að sá sem er kannski með flottasta hnífinn eða eitthvað slíkt, sko, að hann fær á sig eitthvað status sem verður það að vera kaldur kall, sko, og það er þessa hugmyndafræði sem við verum að taka á og uppræta, þetta sé raunverulega bara þvert á móti og uppræta þessa menningu sem til að eðlilegt
að nota og bera sem sagt vopn og leysa deilumál þegar kom upp deilumál, því það alltaf kom upp deilumál, það getur alls konar mál sem kom upp, að það sé réttlandalegt að sýna vopn og jafnvel beita því til þess að leysa þessi ágreiningsefni. Helga Vala Helgadóttir, fyrrum þingmaður, hún sett inn ferslu í gærkvöld á Facebook þar sem hún segir lausn vandans ekki að setja á laggirnar samfélagslöggu. Lausn vandans heldur ekki að skipa enn eina ráðherranefndina sem tekur skyndi ákvörðun að setja 450 milljónir í ómarkvissar skýrslu og áætlanagerðir. Svo ræður hún bara að við þurfum að hlúa að börnum og ungmennum allt samfélagið, loka skólabókunum í 1 viku, tala tilfinningar líðan og samkennd verðmætamat, óeðlilega birtingamynd lífsins á samfélagsmiðlum og fleira og ég svolítið hrifinn af sko þessari mannlegu nálgun sem hún að tala fyrir núna. Ég líka svolítið skeptískur á enn eina þingmanna eða ráðherranefndina eða allt þetta kerfi sem alltaf að reyna að funda einhverju mál. Stundum finnst mann að þessi minna verði aðhafast. Mér langar aðeins að fara með því núna sko að hugsanlegum erlendum áhrifum í þessu öllu. Mörg ungmenni kannast við til dæmis kóreska kvikmyndagerð sem hefur þótt nokkuð vel heppnuð í hinu vestræna heimi núna, ofboðslega mikið ofbeldi, stundum grínvætt, skrumskælt, verður svo mikið að maður veit ekki alveg hvort maður á að hlæja eða þannig og svo ég bara að lesa einhver gögn það að sko raunverulega þá ofbeldi í Kóreu að hefur það verið að aukast, þannig að þetta ekki bara fyndið að þeir séu dálítið sniður að búa til ofbeldismyndir, það er framlenging á einhverjum veruleika sem að blasir við fyrir eigin landi. Maður veit svo sem ekki að hve miklu leyti við verðum fyrir einhverjum áhrifum af því menningarefni sem við neytum, hvort sem það erlent eða innlent, hvort mörkin færast til. Mér langar líka að minnast á það að þótt þessi umræða sé rosalega viðkvæm og maður verið að passa hvert orð. Þá vitum við það að með þeim breytingum sem orðið hafa á tilflutningi fólks hingað til landsins þá eitthvað það að sérstaklega hafi komið til landsins fólk glæpagengi sem eru varasöm og beita kannski öðrum aðferðum heldur en íslensk glæpagengi hafa alla jafna notað. Ég veit það ekki hvort þar eru eggvopn eða hnífar meira inn í myndinni, en sem sagt mér finnst ég ekki geta tekið þessa umræðu við því sem við erum að taka núna án þess að ávarpa að einhverju leyti hugsanleg erlend áhrif til góðs eða ills. Já, þarna hreyfir við ýmsum málefnum sem eru mjög mikilvæg öll sömul það fyrsta leið þessi menningaráhrif, það að segja eins og myndefni áhrif myndefni sem felur ofbeldi á ofbeldishegðan og þetta sjálfur sem gömul saga og ný og þetta var bara þegar sjónvarpið kemur eða kvikmyndir koma og svo tölvuleikindi með ofbeldi og allt þetta og þetta svo sem alveg rétt og það er skýrar myndbirtingar sem fela í sig mikið ofbeldi og börnin okkar er að horfa á þetta og við höfum þar áhyggjur af því að þetta muni fara beint inn í atferli þeirra. Þeir sem eru veikir fyrir á ekki sterkum heimilum hafa ekki sterka leiðsögn, ekki sterka foreldra. Það sem þurfum að bæta alltaf við það þurfum að bæta alltaf við vegna þess að fyrir flest börn sem eru við búa bara við góðar aðstæður og eru í heilteyptum tengslum við börn og skóla og frístundastarf og allt þetta að þau geta auðveldlega síjað út áhrif af ýmiss konar menningarefni eins og til dæmis þessi ofbeldisefni frá Kóreu sem þú ert að vísa í en það eru kannski einmitt þessi börn sem standa höllum fæti eru kannski berskjaldaðri gagnvart efni af þessu tagi þannig verðandi einhvers konar fyrirmyndir fá minni dómgreindar hjálp í umhverfinu Já, það eru alltaf ákveðnir svona áhættu hópar að núti þar sem þeir getur haft kannski jafnvel bara bein áhrif sem sundurgreinandi ekki en horfa á þetta og þarna verður einhvers konar fyrirmyndir og fara kannski að taka upp kannski einhverja leyti þessa atferðlega eða breytni sem í þessum myndböndum það er þessi jaðarópar þannig að vandinn kannski þessi berskjölduðu börn
við þurfum að hlúa að þeim en ekki kannski endilega fara að ráðast á þessi myndbönd eða sjónvarp eða eitthvað slíkt sko, þó við höfum svona almenna reglur hvernig þessari notkun háttað á efna því tægi og við erum að reyna að stýra börnunum kannski frá þessu mest ofbeldi sem við erum að reyna það með einhverjum hætti en við getum samt átt skoðun á því hvenær eitthvað efni fer út í öfgar, tökum bara klám það verður alltaf svæsnara og svæsnara einhver staðar kannski verður einhver að segja heyrðu, nú gengur þetta ekki lengur Já, en það sko, það var bara að gera greinarmun á þessu að þetta sem sagt myndefni, þetta sem sagt leikið og svo veruleikin annað sko og þannig það bara með sjónvarpsefni og menningarefni og tölvuleiki og allt þetta að þetta sýndarveruleiki sko og við þurfum bara að þjálfa börnin okkar í það að greina þessi ýmsu áhrif sem eru í samfélaginu, það alls konar í samfélaginu, það alls konar neikvæð hlutir í samfélaginu þú veist, við horfum á fréttir og við horfum á Gazasvæðið og við sem vera að murka lífið úr fólki og við sem var Úkraínu, var Rússlandi og bara að sprengja beggja vegna landamærana og þetta bara klokkan milli 7-8 og Bogi að segja okkur frá þessu í sjónvarpinu sína okkur myndir af þessu, þetta auðvitað skelfilegt það veruleiki síðan höfum við þessa menningarmyndir einhverjar og tölvumyndir og sýndarveruleikana og TikTok og allt þetta og við þurfum auðvitað að þjálfa börnun okkar í það að greina þetta á milli þetta bara sýndarveruleiki menningar þetta ekkert sem hefur að gera með að fara að taka upp eða í raunverulega lífið eða eitthvað slíkt þar sem við þurfum að gera börnun okkar sérstaklega kannski þessa berskjöldustu börn að við erum einhver umræða sem við nær til þeirra til þess að greina á milli hvað raunveruleiki eða hvað ekki raunveruleiki og þú veist, við getum í sjálfu sér ekki það allt í einu bara, við ætlum bara að banna ofbeldisefni frá Kóru eða þess að hún nefnir klám og fleira þetta flæðir inn við þurfum að kunna að greina og meta þessu ólíku áhrif sko. Ég ekki að tala fyrir banni Nei, ég veit að ég meira að velta fyrir mér hvort það eru einhverju tímapunktar þar sem að við svona með sem samfélag komast að þeirri niðurstöðu að einhverja ákveðna menningu hafi borið á leið í einhverjum ákveðnum skilningi eitthvað sé orðið of mikið sem sendi of varasam skilaboð til of margra viðkvæmra einstaklinga í viðkvæmum hópum. Já, það alveg klart að við sjáum alls konar skilaboð núti og þú tengir þetta við kannski einhver erlenda aðila og það sé einhvers konar frá öðrum samfélum og þar sé einhvers konar annars konar siðalögmál sem gilda og það svo sem alveg rétt. Það gera það. En í raun og veru skoðar þessi samfélag og þessi hópa að það ekki þannig að þeir sem einhverja allt aðra afstöðu veist, til að drepa eða nauðga eða stela eitthvað slíkt sko. En það eru einstaklingar innan þessar hópa eins og það eru einstaklingar í okkur sem eru samt að gera alla þessa hluti sko. En við erum í margbreytilegri menningu en við erum að fá til okkar alls konar fólk með alls konar reynslu og þeir eru með sko og við erum að fá með búin að vera að gangi gegnum miklar raunir sko þú veist stríð heima frá sér sko þar sem er búið að vera að murka líftúruna úr nánum ættingjum og fleira og þeir bera þetta á bakinu og þeir koma til okkar þú veist þeir eru frá Miðausturlöndum eða þessana norðurstöðum Afríku og víðar og með alla þessa hræðulegu reynslu á bakinu sko og koma sér til okkar og eru margir hverjir þetta bara, ef við kalla það bara eins og áfallastreitu röskun og eru einstaklingar sem bara í miklum vanda og þetta er einstaklingar sem veist, líður illa og þurfa einhverja aðstoð klárlega til þess að skilja við þennan veruleika bakvið sig. Við þekkjum þetta alls frá Bandaríkjunum þessum hermenn eru núna að koma tilbaka frá Afganistan og Írak og fleira og þeir eru bara meira og minna andlega skemmtir eftir þessa reynslu sem þeir upplifðu og þessir hermenn sko, þeir eiga fjölskyldur og börn og þetta tráma fer yfir börnu þeirra sko. Þetta er það sem Bandaríkjunum eru að klíma við þessi misserinn sko. Það er að segja að þessi reynsla úr þessum þjóðfélagshópum sem við erum að tala og óttinn við hælisleitendur og óttinn við fólksflutninga frá öðrum löndum þetta er einmitt fólk sem býr yfir reynslu sem við sem betur höfum ekki gengið gegnum og þetta hefur áhrif á svona hvernig þessu fólki líður og hvernig það getur kannski bregst við og svo framvegis og hvort að við séum í stakk búin til þess að takast á við þessa hópa með þessa djúpu erfiðu reynslu, það er svo annað mál og hvort við séum reynulega beinlínis að hugsa það sko, að okkar einhverju leyti velferðarkerfi eigi að vera meðvitað um þetta og taka á þessu vegna þess að við erum að fá
hundruður ef ekki bara þúsundir einstaklinga á síðustu 5-6 árum, menn sem eru fólk með mjög erfiða reynslu að baki í farteskinu og þetta fólk á börn og þetta og þessi grimmi veruleiki sem þetta fólk er búið að gangi í gegnum hefur margvísleg sálarleg og félagsleg áhrif á þessu börn sko, þannig að við erum komið með hópin í okkar samfélagi sem býr yfir þessu djúpri sáru reynslu sem við erum að lesa og sjá í fréttum hérna klukkan 7 og hálf 7 á kvöldin þar sem þessir heimslutar er að berast á banaspjótum sko. Já, sko þetta er svo vandasum umræða við náttúrulega vitum að hvað við segja 99 hverjum 100 innflytjendum og flóttamönnum sem hafa komið til Íslands hælileitendum hafa orðið íslensku samfélagi ekki bara til góðs heldur bara beraði íslensk samfélagi uppi. Við værum ekki hér bara í fínu fötunum okkar, ég og þú hérna að njóta forréttindina sem við njótum á hverjum degi. Ef við værum ekki með tugþúsundir af erlendu vinnuafli sem fólk sem hefur ákveðið sjálft að koma hingað til Íslands og vinna störfin sem að ég og þú og börnin okkar nenna ekki að vinna eða vilja ekki vinna. Þannig er það bara. Á sama tíma og maður getur verið óbáslega þakklátur og hugsa hlýtt til þessa hóps innflytjenda og flóttafólks, þá verður líka vera hægt að ræða ef þessum miklu menningarbreytingum fylgja einhverjir ókostir og hérna er það ekki staðreynd að mögulega hafi sem sagt einhver gengi flutt inn sitt fólk hingað til lands sem mögulega viðhafa öðruvísi stjórnsýslu heldur en íslensk glæpagengi í þeim skilningi að þar sé vopnaburður með öðrum hætti en verið hefur eitthvað þannig? Jú, það er alveg klart og þetta er komið fram í skýrslum og ef við skoðum bara afbrota tölfræði og fleira þá höfum við mjög mörg dæmi það að útlendingar þessan af EES-svæðinu og kannski utan EES-svæði líka koma gaggjart hingað til þess að fremja brot sko. Og við sjáum þetta í fangelsistölum, við sjáum þetta í gæsluvarðhaldstölum, við sjáum sko að því þegar við tala innflytjendur að þá er mikið þessum hópum sem að brjóta af þessu í okkur, þetta er ekkit endilega búsettir hér á Íslandi og þeir ætlast ekkit endilega að búa hérna á Íslandi þannig að við höfum í gæsluvarðhaldi og við höfum í fangelsum marga einstaklinga, stóran hópa einstaklinga, jafnvel að byrja helmingur allar þess útlendinga sem eru raunverulega ekki búsettir hérna, þeir koma raunverulega innflytjendum í Íslandi ekkert við í sjálfu sér, þannig að við erum að fá þennan, þeir koma gaggjart hérna til þess að brjótast inn, til þess að stela, til þess að taka þátt í fíkniefnamarkaðnum en er ekkit endilega búsettir hér, þannig að þetta er klárlega stór hluti af afbrotavandunum okkar eins og hann tengist útlendingum sko innflytjendur smitist einhver menningarlega áhrif? Það má vera vegna þess að þetta eru svona borgarar sem koma frá löndum sem eru að brjóta af sér hérna, þá eru við með borgarar frá þessum sömu löndum sem eru bara að vinna í sveitasins andlit eins og við sko. Og þeir vita alveg þetta eru landar þeirra eru í alls konar brotum og þeir hafa áhyggjur af því, ég myndi bara nefndum mín að vera að gera rannsókn á þessum síðustu bara missurum að vera að ræða við innflytjendur sem er búið hérna og þeir að koma fréttir af því að svona einhver erlendi brotabrot einhver tiltölu löndum, segjum til þess Albaníu eitthvað slíkt sko, að þá eru þetta líka fjöldi Albana hérna sem eru bara að vinna eins og hver aðrir og það hafa áhyggjur af því sko, að þarna komi bara óorð á alla þjóðina og óorð bara á mig hérna sem ég er bara að vinna hérna baki brotni 10-12 tíma á dag og ég er nú að leigja íbúðin í kjallara, ég er bara drullar hræddur að vera kastað út úr íbúðinni sko, vegna þess að ég er víst af þessari þjóð sem þessi glæpahópur var að koma og það er ekkert endilega bundið við eina þjóð, þetta getur verið baltísku löndin eða einhver austur-Evrópu þjóðir sko og við erum með fjöldan allan innflytjendum í okkar samfélag og alveg eins og nefndir, þetta hefur verið bara mikill sko búhnykkur fyrir íslenska þjóð að fá þessa innflytjendur til okkar, þeir eru að taka að sér störf sko sem Íslendingar vilja ekki vinna eða bara við höfum ekki mannskap í, það er til dæmis núna alltaf verið að fjalla það að við byggjum ekki nóg, það vantar lóðir sér einhver sko, en ég myndi verið að segja að vantar ekki bara fólk, vantar ekki fólk til að byggja allir þessu hús, vantar ekki einhverja verktaka, verktakarnir eru að finna alveg 24 klukkustundir sko, vantar ekki fleiri verktakar, þú veist, frekarinn var alltaf að segja lóðir sko, en ef við förum yfir byggingarsvæðin á Íslandi í Reykjavíkursvæðinu, þetta er allt meira um útlendingar, ég býstu að það teki eftir því að það er bara meira um útlendingar sem er að byggja húsin okkar sko, þannig að innflytjendur þetta er svo mikill sko, þetta er svona
þetta var eiginlega himnasending bara fyrir okkur og við þurfum fleira fólk í framtíðinni, ekki bara í construction sko, í túrismanum, allt meira og meina útlendingar. Nú eru umönnunarstarfin, menn að tala mikið þau vanti þar, útlendingar kom mikið sögu þar en kannski þurfa að koma enn meira sko. Og margvísleg jákvæð menningarleg áhrif því ekki veitir okkur af einsleit sem við vorum einangruð á lítilli eyju norður í Ballarhafi. Ég meina við náttúrulega sko, það er mjög þekkt dæmi það að Íslendingar hafa mjög oft þurft erlent fólk til þess að koma Íslendingu til bjargar bæði hugmyndalega og framkvæmdalega og allt það. Þannig að sko að það er fyrir svo margt að þakka en á sama tíma og maður vill leggja áherslu á það er fyrir svo margt að þakka, þá vill maður líka hafa rými til þess að ræða hugsanlega neikvæða fylgifiska, agnúa. Þetta er alveg rétt hjá þér sko, að það fylgir þessu bara mannlegu samfélagi sko. Það eru mjög margir kostir en það alltaf einhverjar neikvæðar hliðar og það fylgir útlendingum rétt eins og Íslendingum. Þú veist bara Íslands samfélag, við sjálfum sem gerum nákvæmlega sömu hluti eins og aðra þjóðir. Það fylgir þessu ákveðinir hliðarverkanir sem geta verið neikvæðar. Það er kannski annað með Ísland sem verðum að taka fram að það er þessi miklu hraði. Þetta er gert svo hratt hjá okkur. Miklu hraðar í okkur en til dæmis á Norðurlöndunum sem hafa sögu innflytjenda sko alveg bara frá 7., 8. og 9. áratíðin sem byrja að koma innflytjendur til Norðurlandana en hjá Íslandi það er bara þessar öld sko og ekki bara þessar öld, við erum að tala þetta bara 2005, 6, 7, 8 við erum að tala 20 ár og við vorum kannski aldamótin, við vorum kannski 1%, 2% sem voru með borgara sem bara fættir erlendis frá, ég menn þetta fara að nálgast 20% núna, ég held að við stöndum í 80% eitthvað slíkt, þannig að þetta að gerast rosalega hratt og það er ekki skrítið að svona við sem samfélag að það sé mjög marga raddir þarna úti sem gjalda varhug við þessu og mér finnst það bara fyllilega eðlilegt vegna þetta er svo gjörbreytt samfélag sem við búum í og þessir einstaklingar, þessir 17-18% núna, þessar útlendingar, þeir ekkert ólíkir okkur hvað það snertir að þeir brjóta af sér, þú veist, þeir drekka mikið brennivín, þeir eru kannski nota dóp og þeir eru kannski að flytja inn dóp eða framleiða, það fylgir þessu alls konar hlutir, alveg svo fylgir okkur Íslendingur sko og svona rannsóknir eins og í aðbrotthæfi, einhver leyti hér á landi, kannski meira erlendi, segja okkur það að fólk svona sem í svona sambærilegri félagslegri stöðu að það skiptir ekkert máli hvort þú sért kannski útlendingur eða ekki útlendingur að það brjóta ekkert meira af sér en einhver annar einstaklingar eða sem í sambærilegri félagslegri stöðu. Það er að segja, þetta er fyrst og fremst umgjörðin, þetta er þessi félagslega umgjörð sem skiptir mestu máli. Ef innflytjendur í lakari stöðu en innfæddir þá er meira hægt á því að þeir brjóta af sér. En ef þessir einstaklingar og þessir innflytjendur hafa bara náð að koma sér vel fyrir, varðandi atvinnu, varðandi fjölskyldu og fleira, þá er þeir ekkert að brjóta meira af sér en Íslendingar sem eru í sömu stöðu. Það er að segja, eru vel tengdir í fjölskylduna, hafa atvinnu eða í skóla, við viðurkennda iðju og horfa bara fram á veginn. Þannig að það er engin svona það er engin mystik í þessu sko. Þetta er ekki þannig einhver útlendingar, þeir fremja fleiri aðbrot en aðrir. Ef þeir gera það, þá er það bara endurspeglun á því að þeir eru kannski lakari félagslegri stöðu en þeir sem innfæddir eru og þannig við tökum útlendingar sem dæmi, innflytjendur á Íslandi, þá er þetta yfirleitt frekar yngra fólk og þetta er svona framan á þetta meira kannski kallar sem eru meira kannski þeir hópar sem öllu jöfnu fremja brot. Þannig að þetta er einstaklega það sem fjölskyldutengslin kannski eru ekki eins víðfeðm eins og hjá venjulega Íslendingnum sko, þú veist við eigum með afar ömmur og við eigum stóran svona ættar og vin og hópar alveg frá því æsku svona fyrir flest okkar Íslendinga. Þetta er allt saman svona bara bönd eða umgjörð sem heldur einhverju leit utan á okkur og heldur okkar kannski nokkurn veginn á réttu beinu brautinni en mjög margir kannski innflytjenda hafa verið að koma einir eða ekki kannski sem að fjölskyldu baklandi og þeirra staði kannski stundum erfiðari, þeir eru með borga leigu sem dýr og vinnan kannski stópul og vinna mikið, þeir eru svona í svona kannski svona áhættu umhverfi. Þannig að það má alveg búast við því að í þessum hópum að það fáum við kannski fleiri vandamál, það er einhver afbrot eða áfengis að fíknara vanda eða eitthvað slíkt, bara út frá þeirra félagslega umhverfi. Þannig að það skiptir svo miklu að þessir hópur, þessi sem er 18% núna
aðlaðist sem best okkar samfélagi og í raun og veru eins og þú varst að ræða áðan þetta hefur gengið alveg ótrúlega vel yfir það heila. Já, það er reynt yfir okkur alls konar kostum samfara þessum þjóðfélagsbreytingum og það var eðlilegt að það verði eitthvað að mókosti. Já, það bara alveg svo við okkur Íslendinga öðru leyti. Innbyggt inn í allt mannlíf. Íslendingar að fremja brot, Íslendingar að smygla fíkniefnum, Íslendingar að beita ofbeldi og við þurfum eiginlega bara að skoða það félagslega umhverfi sem gera það verkum að Íslendingar fremja þessi brot, útlendingar fremja þessi brot, kannski eitthvað sameiginlegt á milli þessara tveggja hópa, útlendingar sem fremja brot á Íslandi og Íslendingar á Íslandi sem fremja brot. Við sjáum sameiginleg einkenni á þessum ólíku hópum hvað snertir ríkisfang. En veistu hvort íslensk ungmenni hafa verið gerðar glænýjar rannsóknir hér á landi sem segja okkur eitthvað til það ef við skoðum krakka, unglinga til dæmis bara börn í grunnskólum og framhaldsskólum eitthvað sem segir okkur að núna sé að verða einhver frávikahegðun hér á Íslandi sem ekki á Norðurlöndunum í kringum okkur sem væri hægt að leggja eitthvað út af. Við erum alltaf reglulega að mæla með kannanir á líðan og heilsu ungmenna hér í okkur á Íslandi bara eiginlega árlega að minnsta kosti og það svona það sem við séð meðan við höfum reyndar ekki mælingar á vopnaburði nemenda en við höfum séð nýjustu mælingum hann liggur ekki fyrir í lengri tíma þar að segja við veitum ekki hérna 2010, 2015, 2020 en við erum alltaf búin að setja þetta inn núna í okkar mælingagrunn og þar ber vissulega á því að það eru börn sem að bera vopn nokkur prósent sem að bera vopn og telja það nauðsynlegt en varðandi svona almennt heilsu og líðan barna við tökum það svona frá aldamótum og fram á næstu bara fram þennan dag að þá yfir að heila tekið þá þetta bara eiginlega jákvæð niðurstöður það var varðandi áfengi, fíkniefni og fleira þetta hefur verið svona frekar í rétta átrekar nýtt en það samt svona ýmislegt sem bendir til þess að allra síðustu misseri bakslag það ákveðið bakslag það ákveðið bakslag Hátíðin helgina í Mosó manni skilst fréttaflutningur þar og líka bara vitni sem voru þar maður heyrir að þar hafi svona verið aðeins meira aftur í tímana sem að við þekkjum þegar við vorum villtir unglingar þetta svona við erum að koma úr, það má segja þetta svona COVID, það sem var svona samkomu takmarkanir og menn eru svona einhvern veginn að losa þessu út í því, en það líka bara dálítið mikil spenna í samfélaginu það svona efnahagsleg spenna svartsýni gagnvart framtíðinni ungt barnafólk sem að berjast þegar að borga skuldirnar sínar það ekki hægt að kaupa húsnæði á Íslandi nema þú eigir þér fyrirtæki eða bakhjarl þannig að þú veist það náttúrulega mjög stórt vandamál þannig að það spenna á heimilum við getum rétt ímyndað okkur fyrir svona unga fólki sem kannski 1, 2, 3 börn og þeir eru reyna að borga íbúðuna sína og þeir eru með börnin í leikskóla og það erfiðara að endur saman og þetta spenna þetta sem leiðir út í veröld barnanna 9,25% stýrivextir Jú, þeir eru mjög háir og þeir eru að reyna að hemja eitthvað, verðbólgan mikil og þannig að það þessar aðstæður sem einhverju leyti setja spennu í samfélagið og við alltaf tölum þetta bara sem fullorðna fólki, þetta spenna í fullorðspanna samfélaginu en við kannski áttum okkur ekki alltaf á því að þetta smitast í barnan okkar því að börnin eru þarna og þeir hlusta á þetta eða verða var við og kannski eru foreldrar kannski að reyna að vinna enn meira og þá kannski enn minni tengsland á milli og líka foreldrar bara svo uppteknar af þessari lífsbaráttu að þeir ná ekki að eiga kannski svona þessar rólegu gæðastundir með börnunum eins og þeir bara einhvern hafi ekki það næði og þá fara allir hvert í sitt hot börnin fari í kannski sinn tölvuheim og kannski minnum handana á milli kannski foreldrar að berjast þannig að það merkja þessu tagi en það samt sem að nauðsynlegt okkar hafa í huga að bara þessi nýjustu úttekt sem frá ríkislögreglustjóra um börnur okkar að þetta virðist vera það eru ákveðna hópar það sem með sjá ákveðna ofbeldishegðan og ítrekka ofbeldishegðan en svona yfir að heila tekið þau taka svona ofbeldi kannski meðal barna eða ofbeldi almennt í samfélaginu þá eru menn ekki að sjá einhverja miklu aukningu en menn telja sig sjá þarna einhverja hópa
afmarkaðir hópar sem að beita alvarlegu ofbeldi og gera ítrekað. Þannig að þetta í tilteknum hópum þar sem við sjáum merki vanda. Svo sjáum við tilkynningar til barna og barnastofu að þar erum við að sjá aukning og tilkynning á síðustu 3-4 árum ofbeldi meðal barna. Við sjáum að einhverju leyti líka hjá lögreglu og skólamála yfirleitt. Það var líka verið að tala um að það sé meiri spenna í skólaumhverfinu núna en var kannski fyrir 4-5 árum. Þannig að það eru svona ýmis merki sem benda til þess að ástandi sé einhver leyti að versna. En ég staldrar við það að þetta einhvers konar endurspeglun á þjóðarástandi. Það svona við erum líka með fleiri banaslys í umferðinni, þau getur verið afleiðing aukinni spennu. Þetta getur komið fram með ýmsum hætti, þar að segja áhættuhegðan, það hugsanlega neysla, en það svona almennt séð bara svona þessi spenna bara að raunlega viðhalda þeim lífsmáta sem við vorum kannski koma okkur upp fyrir 5 árum og 10 árum. Við vorum ákveðna bjarsýni eða eitthvað slíkt það, en einhvern veginn virðist að vera svona dálítið bakslagi því og við erum að horfa hérna á Íslandi einhvern veginn, við virðist að vera svona hlutin kannski svona frekar að versna svona efnahagslega og kannski framtíðarsýn margra kannski frekar dökk sko, það líka umhverfisváin og allt þetta hefur allt saman áhrif á börnur okkar sko. Og mikil áhrif. Já, mjög mikil áhrif sko, þannig að við þurfum líka kannski að vara okkur þar að segja þessari samfélagslegri umræðu að reyna að hafa þessa umræðu kannski alltaf svona uppbyggilega að benda á leiðir sko til þess að úr vandanum frekar en einhverju leyti að vera með þennan svona algjörlega svarsinis tón yfir ástandi sko. Það gæti verið í huga sumra barna sem stríða við vanda engin morgundagur og ef það engin morgundagur hvort sem það í umhverfislegu tilliti, efnahagslegu tilliti eða hvernig það þá kannski eykur það líkurnar á að þú bara fuck the system og takir upp hníf eða byssu eða eitthvað og bara valdir skada því að það hvort eða engin framtíð. Og þá þarna inni sko, þá svona vanræksla sko, það að segja að barn sem einhver leyti bara vanrækt sko, kannski varðandi svona sett bæði gagnvart vinum og fjölskyldu, einhvern veginn situr kannski alltaf inni með allar þessar pælingar, heyrir þetta svona undan og ofan af þessu, tengdur alls konar menningaráhrif sem koma á netinu og eitthvað slíkt sko, og menn fara að gera hluti vegna þess að það í sjálfs engin morgundagur. En þetta þessar svona klassísku kenningar til dæmis í afbrotafræði, þar sem menn setja það fram með þeim hætti að við höfum ekki alltaf að spyrja sko, hvers vegna börn fremja afbrot eða hvers vegna afbrot eru framin, heldur hvað það sem gera verkum að börn fremji ekki afbrot? Hvað það sem gera verkum að börn ekki að misnota áfengi eða fíkniefni? Tökum fram þá þætti sko og þá sjáum við myndina sko. Segðu okkur. Já, það eru heilsteypt tengsl við forráðamenn, trúnaðartengsl. Þegar þú myndar slíkt tengsl við þína forráðamenn, þá þér ekki sama aðra sko. Nei. Að taka tillit til annarra. All you need is love. Já, það það. Í raun og veru í kjarnanum það. Það þessi tengsl við aðra. Svo það að vera í tengsl við þitt skólaumhverfi eða tómstundastarf, að hafa nóg við að iðja. Góð tengsl í fjölskyldu, góð tengsl í skóla, þar að segja að þú upplifir þig langar í skólan, þú finnur fyrir öryggið þar, þú telur að skipti máli að læra, og svo í þriðja lagi sem tekist þess að þú varst akkurat að nefna sko, að þú kannski engin morgundagur, að hafa rauna langtímamarkmið sko. Það að segja að þú ert 12 ára eða 14 ára og þú ert að hugsa aðeins fram að við sko, já ég ætla að fara í framhaldsskóla. Og mér langar kannski, eftir framhaldsskólanum líkur, þá kannski langar með þetta eða eitthvað. Það að segja að vera með eitthvað sýn, en þessi sýn verður að vera kannski líka raunhæf sko. Það að segja að þú sért að keppa að því sko, vegna þess að ef þú hefur þessa sýn, að þá þú ekkert að fara að fórna þessari framtíðarsýn fyrir einhvern skammtíma gróða þess að fara að neyta áfengis eða neyta fíkniefna eða stunda áhættuhegðun af öðru tagi að fara að stela í búði eða beita einhvern ofbeldi, vegna þess að þú ætlar ekkert að fórna þessu langtímamarkmiði. En þér kannski dettur heldur ekkert í huga að fara að gera slíkt, vegna þess að þú ert í mjög nánu tengslu við þína fjölskyldu, á trúnaðarsamband við þína foreldra, þú ætlar ekkert að fara að gera þeim það illt að fara að gera þessa áhættuhegðun sko. Samfélagslega ábyrgð. Það samfélagslega ábyrgð, svo tryggingafélag sko. Og svo það svona í fjórða lagi sko, og þá það spurningin svona bara viðhorf til samfélagsins. Að þitt viðhorf svona til samfélags sé svona þannig að já, ég bý svona í aðalætturum bara í góðu samfélagi.
sanngjörnu samfélagi sko. Að trúa sko gildi samfélagsins þar að segja. Þú veist að ef þú leggur mikið að þér og svona, þá hefur þú alveg möguleika og eitthvað slíkt. Samfélagi svona í grunninn, við búum í réttaríki, við búum í lýðræðisríki, þú veist, við getum fengið að njóta okkar ef við leggjum okkur fram. Þannig að það þessi 4 element sem skipta höfuð máli og þetta nú skýringin á því að við erum ekki að fremja alls konar, fara út í áhættuhegðan, ýmsir tækvar sem afbrot eða neyslu áfengis eða fíkniefna eða eitthvað slíkt. Þannig að ef þessi 4 þættir eru til staðar að þá gengur samfélaginu vel og málið það sko að þetta hefur mælt aftur og aftur og aftur í Bandaríkjunum, alltaf sömu niðurstöður og þetta eru mælingar á börnum svona frá 12 til 16 þar að segja það kemur upp og þetta eru spurningar til barnanna sjálfara, þetta tengt við lögreglugögn og fleira, það kemur alltaf fram, þetta alveg makalust sko, en það þessi fræðimann og fræðimannastofnun sem kom með þetta, það svona, þeir telja þess að vera búin að finna lykilinn sko, það svo, þeir eru búin að vera mjög rognir í mörg ár, fengið Nóbelsverðlaun í afbrotafræði sko, svo gæsaleppa, fyrst með það, að þessir einstaklingar og þessir hópar sem eru að fremja brot á skólalóðinni, neita áfengis og fíkniefna, beita aðra ofbeldi, þess að bera hnífa, þetta einstaklingar þar sem skortur á eitthvað á þessum 4 vítum sko. Og það skortir yfirleitt þetta fyrsta, það að þessi tengsli við forráðamenn, það einhver rof þar, það einhvers konar vanræksla þar, það lítill tími og kannski baklandið fjölskyldan kannski hefur ekki kannski tök á því mikið að vera með barni eða veita því einhverja sjálflega og félagslega aðstoð og svo líka hefur það alveg tengsli með skólan, þar sjá menn oft vanda þar sko, þú veist þetta börn svona sem einhverju leyti hafa einmitt verið í vanda í skólanum sko, það sem skólamál yfirleitt hafi verið í vanda með viðkomandi barn eða þessari börn og það svona eitthvað rof þar á milli og þessi börn ofta þeim þeir dálítið rotta svo oft saman sko sem í vanda í skólanum sko og jafnvel vanda heima líka og mynda hópa, klíkur, jafnvel gengi og þar verða oft til svona þessu hugmyndafræðin það að allir vondu við okkur sko, við þurfum að sjálfsögða að bera upp sko og við klæðum okkur auðvitað öðruvísi og hárgreiðslu öðruvísi vegna þess að auðvitað erum við öðruvísi en þetta venjulega samfélag, allt svo boring sko og en við erum bara skemmtilegt og þetta líka hópar sem taka menningaráhrifin beint inn sko og svo það varðandi svona félagsmálastarf sko eða verið í íþróttum eða tómstundamiðstöðum og fleira að hafa lögmæta iðju sem þú hlakkar til að stunda sko að þú ert í skólanum til 2 kannski en svo ert að fara að gera eitthvað annað eitthvað skemmtilegt sko og svo fyllir daginn af þessari iðju þá hefur ekki tíma fyrir að vera drekka brennivín klukkan 4 á fimmtudegi eitthvað eða vera í kringlinu og stela ykkur þar eða eitthvað þú ert bara í ykkur allt öðru sko og þannig að þetta bæði svona fræðilega og rannsóknarlega þá hefur þetta sýnt sig aftur og við höfum einhverju leyti hér á Íslandi líka að vera að nota þessar kenningar sem bakgrunnsbreytur fyrir því að skoða líf ungmennana og við sjáum sömu merkin sko það sjá skortir eitthvað á þessar vittir sko hjá þeim börnum sem hættir til að vera að brjóta af sér eða stunda einhvers konar áhættuhegðan. Svo hef ég rætt við fræðimenn og ég hef notað í sömum bókana sem ég hef skrifað eins og með sko hvað liggur undir fjöldamorðum óhamingjusamra bandarískra drengja einangraðra að þeirra eigin upplifun að þeir séu ekki til að enginn elski þá og þeir séu ekki til neins gagns í lífinu, hún leiðir fyrst til skammar, hneisu, smánar og úr skömm þeirra sprettur svo reiðin og reiðin í rauninni tekur líf skólabarnanna. Já, sko þetta það sem sko þér finnst kannski ekkert skipta máli og þó afleiðingin verði að einhverjir muni deyja og þá bara eiga bara jafnvel skilið sko. Þú veist þetta þegar menn eru búin að koma sér algjörlega út í hot sko og og allt óréttlátt og allir eru vondir og það engin framtíð og þetta þetta stórhættulegur hugsunarháttur sko. Já, og fyrir hvern eitt svona hér getur orðið ótrúlega mikil skaði. Þetta skiptir svo miklu máli að það að huga að líðan fólks, huga að börnunum okkar, en sko, það sem að, ég segi ekki óttast, en allar með að vara því, sko, við ætlum að gera þetta í skólanum og tala við börnin í skólanum og allt þetta, sko, en svo það börnin sem eru svona þessi skóladroppáttin, sko, það að segja börnin sem kannski ekki í tímanum og það kannski börnin það sem vandi kannski liggur. Að því fyrir flest börn eru þokkalega í lagi hjá okkur sko. Það bara alveg sýnt sig sko, í það heila tekið sko. Og við höfum sjálfsagt að beina líka boðskap
til allra barna í sjálfu sér. En við verðum að átta okkur á því að það oft börnin sko sem á svona jaðrinum, börnin kannski sem sækja ekki alveg skólan, börnin sem einhverju leyti eiga erfitt í skólanum og sem við þurfum að ná til. Það þessi kortlagning og þetta kortlagning sem þarf að eiga sér stað bara á þeim stofnunum, á þeim vettvangi þessi börnin sko. Það að segja, hvað börnin okkar að gera sko? Og börn þarna sem einhvern veginn undanskilin vandi í skólanum og ekki í félagsmiðstöðvunum, ekki í íþróttastarfi, börn sem bara þessan eftirlitslaus, raunverulega ekki tengslu heldur við sína fjölskyldu. Því að þar kemur oft vandinn fram sko. Þar sjáum við hann sko. Þannig að við þurfum að horfa á svona lítið jaðrana en boðskapurinn verður til staðar fyrir öll börn að koma raunverulega inn í unglingahópana hvað svona hæfilegt og hvað ekki hæfilegt, hvað viðeigandi, hvað ekki viðeigandi, svona varðandi bara samskipti sko, varðandi bara hvernig komið fram við hvert annað og ég meina svo kemur kynþroska aldurinn og þá það hitt kynnið og allt þetta, þú veist að kenna svona, já, mitt eigin kyn og allt þetta sko, nú erum við allt og gamlir. Já, nú erum allt og gamlir einmitt sko, því við tölum 2 kyn sko, það eru mörg kyn og kannski svo Hjálmandi sungu, en þú veist, það bara eitt kyn sko, það bara við mannfólkið sko, en allavega að vera með svona heilbrigða svona samskiptahætti hvert við annað og það komið þetta upp deilumál, þetta tilféllingileg deilumál hérna unglingum og svona it's hard to break up og svona, þetta bara allir stægulega textandur og allt þetta sko, þú veist, og kunna glíma við mótlæti sko, því að við veistu hvað, við lendum öll í mótlæti sko, og börn lendi í mótlæti og við fullorðna fólki lendum í mótlæti, það sem skiptir máli hvernig ætlar þú að bregðast við? Ætlar að bregðast við með hnífi? Eða ætlar þetta að bregðast bara við með samskiptum sko. Þegar þú segir þetta, hvernig ætlum við að bregðast við? Nú nefndi ég í upphafi inngangsins að ríkisstjórnin boðar þjóðarátak gegn vopnaburði. Svo vitnaði ég líka til fyrrum þingmanns sem leggst ekki alveg á aðferðafræðina í þjóðarátakinu. Og nú ætla ég að spyrja þig út í eitt sem kannski pínulítið viðkvæmt. Það talað mikilvægi þess að við miðlum þeim skilaboðum til barnanna okkar að þau leggi niður öll vopn og nota ekki vopn og vopn séu hættuleg og við náttúrulega minnumst í árdaga frumbernsku okkar þessa saklausa Íslands þar sem að hnefinn virtist eina vopnið sem var beitt. En nú lögreglan að taka upp vopnaburð í auknum mæli. Það virðist bara að vera dagaspursmál hvenær rafbyssur, við getum bara átt von á því að rafbyssum verði beitt hér. Það búið að þjálfa lögreglumennina, það búið að kaupa vopnin. Það nú heldur betur búið að kaupa hellinga af vopnum hérna, samkvæmt opinberum gögnum, síðustu hérna ár og vopnakaup sem urðu forsíðu fréttir á þeim blöðum sem ég starfaði á og var jafnvel fréttastjóri á fyrir áratugum. Nú bara þannig vopnakaup, þetta varla frétt sko, þetta bara eindálkur á blaðsíðu 6 og hérna á sama tíma og sem sagt yfirvöld ætla í þjóðarátak til þess að hérna hamla gegn vopnaburði, þá það margt sem bendir til þess að hinn sömu yfirvöld séu að vígbúast sem aldrei fyrr. Hvers konar skilaboð það? Já, þetta svona hægt að draga þetta upp með þessum hætti sko, annars börn með hnífa sem kunni kannski ekki alveg að fara með þetta og getur verið stórhættulegt í höndum ólögráðra einstaklinga og svo hins vegar sko svona viðbúnaður sko samfélagsins sko, eins og lögreglan í þessu tilfelli sko, við þetta lögreglan þarf að fylgjast með hvað að gerast í okkar samfélagi og okkar samfélagsmyndin talsvert önnur í dag en var bara fyrir 20 árum síðan. Og lögreglan verður kannski að hafa þau tæki sem hún telur svona nauðsynlegt til þess að verja sig og borgarna, þannig að maður skilur, þú veist, hvað að gerast innan lögreglunar, þar að segja, þú veist, við þurfum auðvitað að hafa þann viðbúnað sem þarf til að komast á vettvang og þegar það sem mikið að gerast. Og nú þetta rafbyssurnar komnar þarna inn og þetta skiptir miklu máli sem eins og hefur rætt þegar lögreglan sé vel þjálfuð og allt þetta og ég veit að lögreglan hefur verið að þjálfa sitt fólk með þetta
og spurningin þú veist, hvort þetta sé rétt skref, það er aldrei erfitt eitthvað að segja, nei, þetta lögreglan má ekki gera þetta, sko, þú veist, sko, lögreglan verður að hafa kannski þau tæki sem hún telur sér nauðsynleg að hafa, en það ekki, þar með sagt og kannski með þetta að þessi vopnum sé alltaf beitt, sko, þú veist, ég meina, þetta viðbúnaður sem þarna og síðan það spurning þegar eitthvað kemur upp og hérna þá spurning hvort þið að beita þessu eða ekki. Rafbyssan getur verið stórhættuleg og við sýnt það í rannsóknum að þegar henni beitt gegn borgurunum að þá hafa það látið lífið og þannig að þetta varasamt tæki. Þetta varasamt tæki sem lögreglan að hérna fara að taka upp. Og þetta verður eitthvað að vera svona fyrst að því nú þetta búið að samþykja þetta að lögreglan verður þetta að vera sem sagt meðvituð hvaða tækjunum í höndunum en sko ég sjálfur sér ekki svona stórar á að gera þessu að lögreglan hafi kannski þau tæki sem hún telur sig þurfa fyrir vettvanginn sko. Samt ekki svolítið óheppilegt að sko, þjóðarátaki að felast í því að borgararnir hérna leggja niður vopn og útrými þeim á sama tíma og lögreglan að vopn. Þeir eru lagana verðir sko. Þeir eru þessar aðrir í okkar samfélagi sem hérna ég var þjálfaður til þess að beita þessum vopnum og hvenær að beita þeim og framveg það er búin að fá þjálfun í því en ólögráða börn að vera að ota hnífum hvert öðru það þetta annar handleikur en þetta alveg rétt þegar þú setur þetta svona upp sko gegn vopnaburði að þá kannski lagana verður okkur að fara að taka upp aukna vopna í sitt búr. Manstu hvað mikið traust við berum til lögreglu? Já, sem opinberu stofnunum það hefur löggan verið mjög há sko. Hvað eru við? Það var svona 80% kannski 70%, það var fyrir örfám ára var 80% en það hefur aðeins lækkað en það kannski reyndar bara trausta á opinberstöðum hefur bara lækkað yfir höfuð svona og það ýmsar ástæður bak við það sko en lögreglan hefur yfirleitt alltaf verið mjög hás lögreglan þarf að beita þessu með mikilli varfærni og ég svo sem alveg Þú hefur tekið eftir umræðinu gagnvart mótmælendum í vor og svona já, sko, að ganga harðar framheldur en við séu eftir vel Já og þetta svona þetta fyrir lögregluna að hérna hefðu til dæmis þessar rafbyssur hefðu mótmælin til dæmis við bankahrunið eitthvað slíkt sko eitthvað tíma þá ástættis að beita rafbyssu. Ég er ekkert vissu það. Ég byrði þá lögreglan hafa rafbyssu á þeim tíma, ég er ekkert vissu hún hefði beiti. En sko, það sem ég hvernig ég horfa á þetta að það auðvitað vel þjálfuð lögregla og í samskiptatækni, kannski meira, og vopnatækni. Lögreglan þarf að hafa þetta allt saman á reiðum höndum sko. Það stundum verið að bakka frekar en að vera ágengur sko, á vettvangi sko. Að vera aðeins til baka en stundum geta að vera bara aðstæður. Og lögreglan þetta verður greint frá því að það sem það verður að grípa til bara mjög snöggra viðbragða sem hugsanlega geta falið í sér rafbyssu. Og það getur og svo spurningin mun þetta vera að gerast ég held að muni kannski eitthvað muni gerast en málið það, höfum þetta ríkjarnar hliðina á okkur sem Færeyjar Færeyska lögreglan hefur verið með skammbyssu bara í áratugi hún sést ekkert þú veist þú sér færeyska löggu þú myndir ekkert halda að hún væri með skammbyssu en hún með skammbyssu Og engin umræða það í Færeyjum? Nei, það er engin umræða í Færeyjum og umræðin miklu frekar þannig bara sem ég hann lögreglunnar því ég gerði rannsóknarverkefni í Færeyjum og var að spyrja mig lögreglu út í þetta af því þetta kemur frá Íslandi Þetta áhugavert Ég vissi þetta ekki og þeim finnst þetta bara meir en sjálfsagt og ég spurði til dæmis eina reyndan yfirglöru þjóð sem var að fara að komast eftirlaun og var 65 eitthvað svoleiðis og hann hefur verið lögga bara í 40 ár ég spurði hann, notaðu eitthvað byssuna? Hefur eitthvað notað hana? Hann sagði, nei, aldrei nú bara, aldrei? Sagði ég svo átöfum, 40 ár og mér svo skammbyssu alltaf jú, ég verða að viðurkenna það sagði hann ég tók hann einu sinni upp og þá var eitthvað kall sem var alveg eitthvað snar brjálaður var að svifla svona riffli sko, ölvaður augljóslega og ég tók byssuna upp sko en ég beitti henni ekki sko. En okkur finnst það líka meir en sjálfsagt það ekki að götulöggur það ekki í Noregi, Oslo, þær bera engin út? Þeir ber engin vopn þeir eru svona hafa verið með tilraunarverkefni að bera vopn og ég veit ekki betur en einhvern niðurstaðan var að það sé sjálfur sér óþarfi sko en lögreglan með alls konar valdbeitingatæki og sem hún getur gripið við tilteknar aðstæður og fleira þannig að eins og ég horfa á þetta ég held að sko lögreglan okkur að hún þarf að fylgjast með og hún þarf raunverulega að hafa þau valdbeitingatæki sem hún telur sér þurfa á vettvangi en það er ekkert
þannig að það þurfi að það var að beita henni bara við ólíklegustu tækifæri sko. Og það skiptir mjög miklu máli þessi þjálfun og það skiptir svo miklu að huga fyrir að þú veist hvenar beita og ekki beita og svo að lögreglan sé vel þjálfu varandi svona samskiptafærni og allt það að þá þarf ekki að grípa til þessara svona miklu valdbeitinga tækja eins og til dæmis rafbyssu eða venjulega skambyssu. Ég hef í sjálfsagt svona miklar áhyggjur af því að lögreglan sé ágætlega búin alls konar valdbeitingatækjum. Megin málið að lögreglan sé vel þjálfuð og greini aðstæður með ábyrgum faglegum hætti. En ef svo aðstæður kemur til það sem yfirgnæfandi hætta fyrir annarkvæmt lögreglu eða borgarana að þá hafi lögreglan tæki til þess að skerast í þann leik sko. Og þá þess vegna með rafbyssu en það ekki það sama að vera með rafbyssu og henni verði síðan alltaf beitt vegna þess að eins og ég segi reynslan frá Færeyjum, það sem ekki bara rafbyssa þeir eru bara alveg skambyssu þeir eru með það skambyssu og þeir telja það nauðsynlegt en beitin aldrei þeir taka hann ekki eins og upp og svo sem eitt dæmi það tala ég líka ungan lögreglumann, færeyskan svona 25 ára, ég bara hitt hann bara á lögreglustöðinni og ég bara sá hann vel í lögreglum og ég bara fór rabbaði við hann og ég spurði hann þetta varðandi með skambyssu og hvort að hann væri með skambyssu, jú, hann væri með skambyssu og svona spurði afstöðuna til þess og þá sagði hann ef ég fer þetta út í lögreglubúning og ekki með skambyssun á mér þá upplifi ég mig sem nakin nakin þannig að hann segi þetta bara og þá þetta bara inn í menningu lögreglunar að ef þú þarna úti og í þínu uniformi að þá verður að hafa þau tæki og tól sem bara nauðsynleg eru að hafa í þínu búning en spurningi hvort þú þurfur að grípa til þess eða nota þetta það bara alltaf spurning og málið að þeir nota þetta ekki og ég lesi fleiri rannsóknir bara frá Evrópu það sem lögreglan mjög víða vopnuð og það raunverulega alltaf sama saga það fjöldin allar lögreglumönnum sem fari gegnum allan ferilinn sko með byssu en beittin aldrei sko. Já, sko ég veit ekki alveg hvað mér á að finnast þetta persónulega, bara svo ég lýsi minni einn skoðun. Mér fannst ég sjá lögreglumennina í vor í tengslum við ríkisstjórnarfundina beita piparúða af bara grimmd og án ástæðu og mér fannst sko sem sagt þessi hindrun þeirra að þeir voru að bregðast við einhverju sem ekki var orðið það var svolítið málflutningur ég ekkert viss sem ég treysti lögregluliði sem að ég sé beita piparúða að mínum að þessi nokkur ástæða til þess að beita piparúðan en það nú bara mín persónulega skoðun svo henni sé haldið til Málið við erum bara komað aldrei inn á þetta sko það að segja að það svona spenni í samfélaginu mörguleiti það harðn á dalni hjá mörgum sko og þessar aðstæður geta einmitt ali af sér alls konar svona ófremdarverk og örvæntingarverk og ég meina þegar kemur svona víman kemur yfir sög og svona misgóða dómgrind já þá slæfist dómgrindin og við kannski eigum eftir að sjá það komandi vetur eða þannig þegar það fer að þrengja kannski enn meira að hjá mörgum að það verði í samfélaginu alls upp komið ykkur skonar átök eða ofbeldisverk og fleira og þá spurningin undan viðbrögð lögreglu við því og þá reynir svo mikið á lögregluna það er dómgreind lögreglunar það er spurningin hvenær átt að vera ágengur og hafa þessi beinu afskipti af einstaklingunum eða hvenær þú bara aðeins býður eftir að róa aðstæður og auðvitað rafbyssa við slíkar aðstæður hún getur verið jafnvel stórhættuleg en hún getur líka verið til þess að kæla kannski þarf bara að sýna rafbyssu að þá róast aðstæður hugsanlega ég veit það ekki en ég vona það þannig og það verði bara svipað eins og í talningu eins og Færeyjum heldur líka mjög víð í Evrópu þar sem lögreglan ber vopn þar sem hún ekkert mikið að beita vopninu það fari gegnum allan ferilinn á þess að þurfa að grípa til byssunar eiginlega algengara en hitt sko aðalmálið velþjálfuð lögregla sko og hún hafi þau tæki bara svona þarf en þá reynir á dómgreindina og líka á þú veist já það þú segir þú bara kannski treystir ekki lögreglu bara í ljósi nýliðina atburða mér fannst myndefnið sem ég skoðaði í vor
ekki benda til þess að lögreglan hefði í öllum tilvikum tekið réttar ákvarðanir. Já, sko, þetta nefnilega viðkvæmt og þetta alveg örugglega til þess innan lögreglar þá eru menn að taka þetta fyrir vegna þess að misbeiting á valdbeitingartæki eins og kannski þú nefnir þetta með úðan sko, sem afturkræfanlegt allt saman, þú þærir augunum og svo eru fít sko. Eiga sig ansi mikið mikil árás á þig að fá þetta á þig en þá getur tekið þá eins og með rafbyssuna að það þegar menn dett út og missa meðvitund sko en svo við ákveðnar kringumstæður getur menn einfaldlega bara dáið og þannig ef eitthvað slíkt kemur upp hjá okkur sko, hjá lögreglunni þá spurningin með traust til lögreglunar og fleira sko að þetta gerist og þannig að þetta mjög vand með farin og þeir verða að vera þú veist, hlutverki sínu vaxnir sko, lögreglan að hafa þessa heimild því að það eitt að hafa þessa heimild og það annað kannski að beita og hvernig þú beitir í sko vegna þess að ég sjálfur sér þú veist, að hafa heimild til þess að hafa þau valdbeitingartæki sem svona lögreglu bara flesta lögreglu stofnanir bara í heiminum hafa ég sjálfur sér ekkert andvígur því að okkar lögregla bara hafi þau valdbeitingartæki sem almennt gilda í lögreglustarfi bara í alþjóðlegu umhverfi sko og við eins og 2025 sem við erum núna þetta er annað samfélag en það var fyrir aldamótin en þarna bara reynir svo mikið á þjálfun lögreglunar að hún kunni að fara með þetta vandmeðfarna valdbeitingartæki treysta því sko af því þetta er stórhættulegt við tilteknar kringumstæður og þannig það bara reynir á lögreglan sem stofnun sko hvernig hann ætlar að standa undir þessu ábyrgðarmikla hlutverki að vera með valdbeitingartæki af þessu tagi og í dag er hún reynda líka ég meina við höfum heimilað það hérna á höfuðborgarsvæðinu að lögreglan sé með skotvopn í bílunum sko það er læstum hirslum ég held þeir eru búin að hafa þessa heimild kannski 5 ár manst eftir að þessi skúffaði var opnuð og menn hafi farið út með byssuna ég flótu bara manni ekki eftir því sko ég held ég mun eftir einu tilfelli sko þannig að þeir sko þannig að jú þeir eru heimildina og þeir eru með skotunum þetta er reynda að vera líka út á landi sko ákveðnum ástæðum að lögreglan verið með þetta í bílum hjá sér sko en þetta færðist til höfuðborgarsvæðins fyrir svona 5 árum síðan og þetta skrefar tekið að heimila þetta í læstri hirslu í bílum, lögreglubílum en ég hef ekki orðið var við það að þetta sé eitthvað sem lögreglan er alltaf að hugsa að þeir eru núðan fyrir að fara í byssuna eða eitthvað slíkt sko og hugsanlega með þessar rafbyssur það spurning hvernig þetta verður notað sko hvort þetta verði hluta staðalbúnaði þeirra sem eru á götunni sko eða hvort þetta verði við tilteknar kringumstæður eins og sambandi við helgar eða eitthvað slíkt og hvenær ákvörðun er tekin það verður ekki kannski lögreglumaðurinn sjálfur á staðinu sem tekur ákvörðun heldur kannski varðstjóri en þetta er oft þannig að þegar lögreglan kemur aðstæðan það sem er bara yfirvofandi hætta þú veist, það er bara einhver eitt sem er bara að fara að ráðast á einhvern annan einstakling jafnvel til þess að bara veita honum bara miklu líkastjóni að þá er þetta spurningu bara sekúndubrot ákvörðun sko, að stöðva sko, þannig að þetta er spurning hvernig lögreglan ætlar að nota þessa heimil sko og verður áhugavert að sjá hvernig í framhaldinu sko. Það eitt sko að lögreglan sé að leita að orðum sem svona útvatni hlutverk vopnanna, rafvarnarvopnin ekki rafbyssur og eitthvað svona það dugar eitt og sér til þess að skapa smá tortryggni á mér en ég er nú kannski bara þannig gerður Nei, það er akkur þegar að reyna að búa til svona mýgri tóna utanum þetta sé fyrst og til að verja lögregluna en Helgi Gunnlaugsson þú ert búin að sitja hjá mér hér í marathon viðtali við erum búin að spjalla saman í 80 mínútur og ég held ég hafi sagt þér að við myndum kannski spjalla í korter eða svo en það er samt ein spurning í lokin áður en við hættum sko það eru ansi mörg morð í íslensku samfélagi manndrápsmál að minnsta kosti og stutt síðan hjón virðast hafa verið myrt fyrir austan Neskaupstað og kemur ofan í ansi margt annað hvað er í gangi? Það er alveg rétt að við hefum fengið ansi mörg manndrápsmál núna allra síðustu misserum fleiri en oft áður og svona hvað er í gangi sko þegar maður skoðar þessi manndrápsmál að þá er ekki alltaf þannig kannski að þau verið færð undir 211 hegningarla greinina ásetningsmorð það er að segja að þetta sé að menn sem er sko svona það sem að kallar morð þar sem þú fremur það þú drepur annan einstakling af ásetningi sko. Þessi manndrápsmál hafi ekki öll verið færð alveg undir það. Þau hafi verið þannig að það kemur í ljós að viðkomandi gerandi hann á einhvers konar andleg áskorunar að stríða
og hefur verið úrskurðaður ósakhæfur og þá viðkomandi sýknaður sko, og þá fer hann raunverulega ekki undir 211. Hegningarlagagreina. Það eru nokkur þessara mála hafi verið slík sko. Nokkur þessara mála kannski líka enda sem sko svona sem alvarleg líkamsárás sem endar í dauðsfalli og þess að ekki fært undir 211 sko. Þannig að ef við skoðum eingöngu þessa svona ákveðið 211 almenna hegningarlaga og þróuna þar á síðustu árum að þá kannski þessi mikla aukning sem við sjáum, hún kannski ekki eins áberandi. Þegar við förum í þessu gögn hjá ríkislögreglustjóra og skoða kannski síðustu 5 ára, 10 ár, þá sér maður ekki þessa miklu aukningu eins og maður sér að fréttaflutningi fjölda mála þar sem manndráp að koma við sögu. Við erum að fjalla vanheilsu ekki síður en aukna árásargirni. Já, þetta er svona breiðara, það kannski ekki alltaf fullur ásendingur á bakvið sko. Þetta er menn segja harmleikir, þetta meira og minna allt harmleikir, persónulega harmleikir, en þetta eru oft tengt svona kannski áfengis og vímuefnum, þetta tengist því að menn er ekki alveg sjálfráður gerða sinna þegar þetta gerist. Þannig að aukningin snertir ásetningsmorð kannski ekki eins mikil en málið það þetta samt allt mörg mál og þetta einhvers konar svona víðar endurspeglun okkar samfélagi vegna ég myndi segja þegar við tökum eins og manndráp þetta eins og svona hitamælar á samfélagi sko. Hvernig ástandi, við erum bara eins og læknar við skoðum bara hérna og þetta það endurspeglun á einhverjum mælirinn á rauðu. Já, mælirinn dálítið á rauðu og manni verður dálítið bilt við að sjá þetta ansi reglulegt og við erum að tala um kannski 10 manndráp á 1,5 ári sem bara allt og mikið. Litla saklausa Ísland hvað? Já, þetta er bara mjög dapurt og við þurfum að skoða með þennan félagslega veruleikann á bakvið en þetta endurspeglun á einhverjum svona vanda þar sem einstaklingar eru svona einhverju leyti oft á jaðrinum, oft mjög erfiðar aðstæður og það tengist þess oft áfengis og vímuefnaneysla, erfiðar efnahagslegar, félagslegar aðstæður sem enda í þessum harmleikjum sko og hérna þannig að bara skoða þetta bara í líki samhengi svo við með vopnaburðina og ungmenni sem við erum búin að vera að gera núna því að það mörguleiti sömu skýringar og sömu svona félagslega umgjörð sem þarna kemur við sögu líka og svo höfum við líka tengst með þessa manndrápsumræðu þarna koma líka erlendir ríkisborgara við sögu og það hefur líka heyrst oft í umræðinni en málið bara það að erlendir ríkisborgarar þeir bara fremja brot eins og Íslendingar sko. Það að segja þannig að við hérna förum að sjá þá bara í statistíkinni eins og við sjáum svona Íslendinga og þeir bara í sjálfur í sama hlutfalli bara og Íslendingar og í sama hlutfalli kannski og Íslendingar í sömu stöðu sko. Þeir eru síður á bótum en við? Já sko það er svo merkilegt sko með erlenda ríkisborgara sem hérna það eru sumir þessara sem kannski jafnvel búa ekki hér á landi en jú erlenda ríkisborgara sem búa hérna og þeir bara fremja brot eins og aðrir Íslendingar en kannski vekur alltaf meiri athygli hlýtur að vera útlendingur eitthvað svona og jú, þetta hlauta að vera útlendingur en við auðvitað Íslendingar innfættir að við fremjum brot bara eins og aðrir en það með innflytjendur sko, þeir eru ekki á elliheimilunum okkar Nei. Þeir eru ekki á öldrunarheimilunum þeir eru bara að skaffa starfsfólki þeir eru bara starfsfólki á öldrunarheimilunum sko. En þeir eru ekki fannar að vera að liggja þar sko. Þeir eru ekki mikið heldur inn í bara á sjúkrastofnunum sem kannski snúaði bara tilbaka í kringum öldrun það má vera að gera það en þeir munu örugglega að fara á öldrunarheimilin hjá okkur þeir munu fara inn á sjúkrahús með sama hætti þannig að það eru svona ákveðnar stofnanir og sérstaklega kannski svona velferðarstofnanir hjá okkur það sem útlendingarnir eru ekki eins og maður segir svona einhver áþjáni eða eitthvað slíktur eða liggja á þessum velferðarstofnunum þess að þeir eru bara fulli á vinnumarkaðunum þeir eru á þeim aldri sko og þetta eru oft aðeins meira kallar en konur en hvort tveggja þessir hópar eru bara meira og minna bara fullu að halda okkar samfélagi gangandi sko en þeir eru líka eins og innflytjendur og þeir eru oft þeir eru í nýju landi og það skortir kannski félagslega umgjörð sem er kannski meiri meðal innfæddra sem svona almennt sé kannski í meiri áhættu fyrir ýmiss konar áhættuhegðan hvort sem maður afbrot eða bara áfengisneysla og vímuefnaneysla þannig að þeir og það kemur til vegna þeirra umgjörðin hjá þeim er kannski ekki eins þéttskipuð eins og í okkur sko að þeir koma einir hingað eða fáir og er að starfa við erfiðar aðstæður sko
en þannig að þeir eru raunverulega bara eins og Íslendingar en kannski aðstæður þeirra stundum eru aðrar sem gera verkum að breytni þeirra verður eitthvað geta orðið önnur sko. Ég held að fæst okkar hafi breytt svona viðmiðum hvað sé öruggt. Ég held til dæmis að börn sem stingu upp á því að þau fari í göngutúr að degi eða kvöldi áður en útivistartíma lýkur, ég held að foreldrunum líði ekki eins og þau séu í hættu þrátt fyrir það sem að hefur gerst, en hættan náttúrulega sú að það kosti okkur frelsið ef þróunin verður svo sem að við höfum aðeins verið að impra á hér, að við breytumst í eitthvert ótta lögreglu ríki þar sem við herðum mjög að frelsi borgarana, barna sem og annara og lifum í ótta. Það það sem að við viljum síst af ótta og höftum. Það það sem við viljum síst af öllu verða, ekki satt. Jú, við viljum ekki fara að búa kannski einhverju lögregluríki, en þetta líka kannski líka spurningin það svona lögreglan þarna okkur til verndar sko. Við viljum ekki fara að líta á hana sem einhvers konar svona búgímenn eða eitthvað svona það sem að skapa einhvern ótta gagnvart lögreglunni. Við viljum ekki lögreglans. Svo ég vísi aftur til mótmælenda, þá mér fannst þau falla á því prófi. Já, og það einmitt, og þetta hlýtur að hafa verið lærdómur líka fyrir lögregluna sko. Það hvernig alltaf að bregðast við eins og með bankahrunið sko. Ég held að almenna lærdóm þar að lögreglan hafi bara brugðist mjög vel við í þetta bankahrunið. Sagan segir það. Já, sagan segir það sko, og við þurfum auðvitað að halda því áfram og að læra þessu með mótmælin sko. Þannig að svona, já, að lögreglan sé þarna svona í þjónustuhlutverki til að verja okkur. Við þurfum að líta á hana kannski dálítið þannig sko, með það sko, en hérna sko með. En ertu sammálaðið, við erum ekki ennþá farin að breyta hegðun okkar, við erum ekki ennþá, en við getum nálgast það. Nálgast það sko, málið það að til fjölda ára með kollegum mínu þá hafa við verið að mæla svona öryggi fólks í sínu umhverfi sko, og það sem hefur komið fram aftur og aftur að fólk almennt öruggt eitt að gangi á kvöldið til þar sem það á heima. Já. Það að segja í sínu byggðarlagi eða í sínu umhverfi, en höfuðborgin hefur alltaf verið mjög óörugg eins og við borgararnir upplifum höfuðborgina. Það að segja þegar við spurjum borgararna okkar að því ert þú öruggur að ganga einn að kvöldlagi í miðborginni helgar? Það bara yfirgnæfandi meirihluti sem segist vera óöruggur sko. Nei, mér líst ekki, og þetta er búið að vera lengi sko. Þetta ekki bara núna sko, þetta ekki bara í kjölfar menningarnætunar, heldur, þú veist, þetta bara búin að vera í 25 ár, þess að við byrjum þessar mælingar, að það mikill ótti við það að ganga einn í miðborginni að kvöldlagi helgar, og þetta er sérstaklega meðal kvenna, fyrir konur er þetta bara eitthvað, það er bara 80%, bara nei, ég bara fer ekki einir í miðborginni, bara no. Og meðal kalla líka, það kallan að segja nei, það er bara óöruggur að fara í bæði. Þannig þetta er svona bæði gamalt og nýtt hjá okkur. Það er óttin við miðborgina sko. En það er svona áhæfvert í þessu samt líka að þeir sem búa næst miðbænum, þeir eru öruggari sko. Já, þeir kannski eru þar meira og svona, þeir eru samt hræddir við miðborgina, en það er í minna mæli en þeir sem búa fjær henni sko. Og óttinn kannski í miðborgina er kannski mestur meðal kannski svona eldri borgara sem fara aldrei einir í miðborgina, en kannski lesa bara fréttir af því og segja nei, einn í miðborgina, það kemur ekki til. En svo að við spyrum að hefur farið í miðborgina, nei, aldrei sko, þetta er ekki í hug. Og það er líka varandi svona landfræðilega sko, það er að segja þeir sem búið út í dreifbýlinu, dreifðar í byggðum sko, þú veist, eins og Austurlandi eitthvað slíkt sko, þú veist, spurður það einn að gangi að næturlagi í miðborginni sko, það bara, meirum en allir bara, það bara kemur ekki til greina, en, þú veist, en það er ekki hluta þeirra félagsveruleika. En bara alla ferðalagi í Sund, ferðalagi í skólan, við vitum dæmum það í Hafnarfirði, var ekki Hafnarfirði frekarinn í Garðabæ í vor þar sem að einhverjir einstaklingar, hvort það var einn eða fleiri ógnuðu skólabörnum á leiðinni til og frá skóla og svona og ekki sko, við erum ekkert langt frá því að svona velta aðeins fyrir okkur breyttri hegðun. Já, það er alveg, við höfum fengið svona dæmi en áhrifin, já svona hingað til sko, hafa ekki verið þau sko að þetta verið þá svona almenn hræðsla allstaðar. Nei.
og þetta svona skammtíma kannski ári sem verða en það hefur þannig þessar mælingar bæði á börnum og fullandi fólki varðandi öryggi sínu umhverju að þá hefur öryggi mælst alltaf mjög hátt hér á Íslandi og þetta hefur verið sko hluta af alþjóðlegum spurningalista sem lagður fyrir út alla Evrópu sko, sömu spurningar og öryggið mældi, við erum í hæsta kanti varðandi það hátt öryggisstig íbúa í sínum hverfum að labba kvöldi til í sínu hverfi að það segir, já, ég treysti mér alveg að labba kvöldi til í mínu hverfi sko, og þetta frelsi það stór hluti okkar lífshamingju og í rauninni þjóðarvitundar Já, við veitum alþjóðlega mælingu að Ísland friðsam þjóð og það frábær tilfinning að upplifa sig örugan hvort sem þú ert að labba á Esjuna eða kvöldlægi eða bara á milli hverfa hérna Já, þannig að þetta eitthvað sem við höfum svona getur verið stolt af sko og það þessi öryggisstigið í þínu eigin umhverfi hátt og en, miðborgin alveg sér kapítulinn þannig það ekkert nýtt sko menn hafa sýnt óttagagvægt miðborgin í mjög langan tíma því að þar auðvitað skemmtaralífið það eru barirnir og þar mikill fjöldi á tiltölulega litlu svæði og þú upplifir óöruggan að fara að labba einn í gegnum þennan mannfjölda sko. Erlendu ferðamennir veit ekkert þetta. Þeir veit ekkert þessar rannsóknir sem þú Nei, þeir eru bara að skemmta sér eða bara verið að horfa á þetta bara og upplifa sig örugglega mjög örugga bara með góðri ástæðu. Jú, ég held að það sé nú bara nokkurnu rétt í það sko, með það sko, en fyrir okkur Íslendinga því að það hafa alltaf komið upp svona mál í miðborginni af og til alltaf, þannig að við svona berum smá kviðbúa fyrir því sko og vitum að þarna eru margir ölvaðir og við viljum ekkert vera að labba þetta í gegn sko svona vera einn á ferði kannski eftir miðnætti og það er svo vitum að það er mikið af fíkniefnum og það er alls konar fólk sem er í misjöfnu ástandi dómgreind kannski ekki alltaf bóðið besta þú veist, menn eru að fleygja kannski flösku eða glasi og þú vilt ekki verða fyrir því sko, þú veist, eða abbast upp á einhverja sko, þannig að þar virðist vera svona óöryggi þessu svæði sko, en óöryggi fyrir utan það þá virðist vera mjög hátt öryggisstig varðandi Íslendinga og það mælingar sem við höfum verið að gera núna við viljum hafa þannig og þetta viljum við líka að miðborgin sé örugg og við upplifum hana sem öruggir í miðborginu og þetta dæmi sem kom upp þarna á menningarnóttinni það setur ugga okkur öllum og við örugglega gera það verkum að ótti við miðborgina hann mun bara aukast sko. Og svo sjáum við allt verða vitlaust út á rauðu glimmeri á herðum ráðherra sko. Já sko ég veit að sko en varandi það sko menn vissi ekki hvað það var sko það er líka það sko þú ert bara í háskólanum eftir að halda eitthvað erindi svo bara allt í einu stekkur einhver manneskja fram og hendir einhverju efni á þig þú veist ekkert hvað er svo var þetta bara saklaust sko þetta var frekar saklaust en enn ekki á mómentinu sko enn vitnað til þessa sem einhvers hvarpunkt sem breytti hérna allir öryggisgæslu ráðamann og eitthvað svoleiðis ég kaupi þetta ekki Já, þetta er bara oft sem svona. Við vitum til dæmis með flugvélar og varandi öryggi á flugvöllum að þú veist, þetta var 911 hérna dæmi 2001 sko sem gerði það verkum að það er bara risastór öryggistofn í hver einustu flugvöll í dag en sem betur þarf ekki að gera þetta í innanlandsflugi á Íslandi sko, Íslandi tókst að fá undan þá sko, sem var reynda munað með mjóðu sko, geti ímyndað ykkur allt innanlandsflugi á Íslandi fyrir að fara í gegnum svona rosalega öryggiseftirlit en við vitum hvernig flughafni núna eru Keflavík, þetta er alveg risastórt svæði og við þurfum að fara í gegnum alls konar gegnum skoðanir og þetta er þetta rándýrt og fyrir beinti í miðaverðu okkar þetta er bara þetta 2001 dæmi sko, þú veist, og þar var svo var í kjölfarið, það var einhver sem var tekið með eitthvað, mögulega eitthvað sem var í skónum á honum sko, þú veist og það var tekið og það var reynda ekkert í skónum en þá fór maður að segja því að skónir og núna þarf maður ofta að fara úr skónum til dæmis í við flugafni, þannig að það er oft þannig sko að það gerist atburður og það breytist allt í kjölfarið, það kemur upp eitthvað bara, já, þess vegna alvarlegt afbrot eða eitthvað alvarlegur atburður og þá breyta samfélag gjörsamlegum kúrs. Til dæmis hvers vegna er dönsk lögregla öll vopnuð? Hvers vegna er dönsk lögregla allir með vopn? Hvers vegna er Færeyingar með vopn? Og það er vegna þess að fyrir svona, já, ég held að þessi næstum fyrir komin hálföld síðan, að þá voru 2 eða 3 lögreglumenn sem voru drepnir í starfi, sko. Og það var bara Benediktsson fékk bara rautt glimmer samt á herra. Já, en það er þetta er atburðadrifið. Það er að segja sko, til þess að við tökum sem dæmi með íslenska lögreglu eða kemur upp eitthvað til dæmis á vettvangi hjá lögreglu, þar sem sko lögreglan telur að þarna hefði þurft að vera skammbyss á ferðinni vegna þess að það gerist eitthvað, kannski var eitthvað skotinn fyrir framan hana eða jafnvel lögreglumaður særðist með illa. Atburður af þessi tagi myndi gjörbreyta viðbúnaði lögreglunar
til framtíðar sko. Já. Þannig að þetta atburðardrifið og þannig hefur þetta gerst með þróun lögreglan því ég skoða þetta og lesið þetta hvernig lögreglan smá saman vígbúast alltaf það er alltaf vegna það eitthvað sem gerist sem ýtir á það að menn raunverulega fari að vígbúast meira sko. Þannig að það er það og þannig að þessi atburðarna sem á Saklaus með Bjarna Ben sko, já það hefur kveikt sko þá sem ber ábyrgð á yfirvöldum á Íslandi sko, þeim hefur brugðið. Það skiptir nú líka máli hver á í hlut, það er nú ákveðin forréttinda hyggja hér og hérna við fáum nú ekki öll sömu meðferð eftir því hvort á okkur er brotið eða ekki. Það má vera sko, það sé munur á forsætisráðherra og einhverjum óbreytnu borgara sem fær rautt yfir sig í skólastofunni sko. Manni skilst að sum innbrot séu varla rannsökuð af því að það er hérna við vegum og metum staði mishættulega í þessu samfélagi. Já, og það kemur forgangur hjá lögreglu sko, það er að raða upp verkefnum í mikilvægi þessu röð sem það er efsta forgang. Já, einmitt. Það er yfirvöldin kannski sko á öryggi þeirra en kannski aðrir ekki eins mikinn forgang. Einmitt. En Helgi Gunnlaugsson, afbrotafræðingur, það er búið að vera mjög áhugavert og gagnlegt vona ég fyrir ykkur áhorfendur og hlustendur að sitja hér og hérna heyra þig ausa úr þínum viskubrunnum. Þetta er málmálanna, við erum öll slegin og marin og blá og það er ótti, reiði, sorg. Þótt við höfum reynt að svona inn á milli að tæpa á léttum strengjum þá líður okkur öllum bara ansi illa. Við erum stöndum, okkur finnst eins og við stöndum að einhverjum krosskotum og við viljum komast heil heim. Er það ekki bara þannig? Jú, þetta er góð lokaorð. Og að því sögðu þá förum við í aðra sálma. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman.